Purtk i Gbursku skłeżnia. U jednego Gbura była baro wielgu bieda. Długo on miał gardło, a dzecy jeźwiancy. Witro miał bec mu cały majątk przeduny, a gdzie on miał łestac z białką a dzecama? Jego przejacela, sąsadze, jemu nie chce lepłemłec. Może besa jeden cezji nad nim zmiłował? Zamyślony siedł on do insi wse, gdzie on so chce 100 talarów płeziciec. Słońce zachładzało, a on siedł przez las. Jak on zys do góry zdrzył, widział on jednego pana na kłeniu. Ten był śmieszny, a pytał sa Gbura, gdzie on siedł. Panie, rzekł Gbur, moi przyjaciele nie mają nade mną latosce. Jejida do tej wse, może mnie jeden cezji 100 talarów płazici, bo witro, my bec mój majątk przeduny. A co się tej zaćna? Pieniądze je tobie mogę dać, skuli tyle chcesz, choćby cały miech. A ciejby je to panowi łeddył? Łeddac, to te nie darwyś, ale temie twoja Desia musisz zapisać. Po śmierce jece do piekła wezna, bo jejem djebył. Lepi sa w piekle palec, jak tu od głodu zdechnąc, rzekł Gbur, a podpisał sa swoją krewią diabłowi. W nocy chcę diabeł mu pieniądze przynieść. Gbur miał swoja długu skłeżnia na stodoła w słomiany dak wstawić, a diabeł miał ją ful pieniądze wsypać. Gbur przeszedł do domu, a powiedział to swojej białce. Białka rzekła, to lechłe zrobił. W piekle jest źle, ale nie iście sa, je ciarta łesiukum. Białka wzęła długu skłeżnia, łużnęła zyla, a wstawiła skłeżnia w słomiany dak na stole. W noce przeszedł diabeł, zmiechał pieniądze, a wsypał je w skłeżnię. Pieniądze przepadły w stodoła, a w skłeżni nie było nic do widzeni. Gbursku skłeżnia nie je mału, rzekł diabeł, ale drydzi miech pieniędzy. Ale to w skłeżni nic nie znaczyło. Tak on wsypał je śpiąc miechów, wadzyła klenął, bo ju więcej talarów nie miał. W piekle on so płezicił od dredziego diabła jeś jeden mieśk, a siedź z nim do stodoły. Tymczasa była Gburka na dach wlazło, a zaśtopa skłeżnia wiechca słomę. Diabeł przeszedł, a rzekł, coś wam myta za przeklantą skłeżnia, ta nimy gruntu. A Gburka na to, czy te twoich pieniędzy żałujesz, ty sypi skłeżnia fula wesja nazyt, ale przyjdę, te musisz mnie pismo dać nazyt. Diabeł rzecie, tak wiele pieniędzy, Desia twojego chłopa nie je wyrt, bierze pismo. Wsypał skłeżnia ful, wzuł ja, a siedź z nią do piekła. A Gburka sa z głupiego diabła wysmiała. I chłop zapłacił swój dług i był wnet najbogatszym paną w całym kryzu.